Maciu na kena wase 11, ena tikina e 28. Kaya na iVola Tabu, dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, dou na vakamamautaki, dou na vakacegui. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luve saka ni Kalou, ko ni sa tiko rawa ka sema rawa tale tiko mai ena dua tale na mataka vou. Dua tale na mataka e veivakarautaki tale tiko kina ena noda bula na Turaga. Ena itukutuku e vakarautaka tiko na Kalou me rawa ni noda, ka vakauasivi ena kena vaqaqacotaki tiko ga na bula ni vakavakarau eda lako curuma sara tiko ena gauna edaidai. Au gusu tiko kina ni Kalou, gusu tale tiko ga ni First Light Gospel Ministry kei na kena veiqaravi. E kidavaki kemuni sara tale tiko ena mataka edaidai ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. A ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, de rawa wale ga ni loloma na uluda, qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou saka e dodonu mo ni rokovi, na Kalou e kilikili mo ni dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou, ka sega tale e dua. Ni sa vakadinadinataki kemuni saka oti ni o kemuni duadua ga na Kalou, baleta ni o kemuni duadua ga ni a qarava na cakacaka ni veibuli. Kemuni duadua ga ni a rube vakaloloma ena delana mai Kalivari ena vuku ni neimami vakabulai ka o tamata. Ka o kemuni duadua ga ni sotavi keimami tiko, maroroi keimami, vakani keimami, ka solia tiko vei keimami na inuinui ni o kemuni duadua ga ena dua na siga ko ni na talevi keimami lesu tale mai, mo ni na mai kauti keimami ena vuravura bale, vuravura ivalavala ca keimami bula voli saka tiko kina ena gauna edaidai, me keimami laki bula ka tiko saka vata kei kemuni ena dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa kei na vutugu. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni, ka vakatusai keimami saka tiko ni keimami tamata bale, keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna ka keimami dau vakananuma, cavuta ka dau vakayacora, ni sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou levu. Keimami sa kerekere saka tiko ena vuku ni neimami matavuvale tale ga ena mataka edaidai, me keimami vosoti ka vakasavasavataki ena nomuni dra. Keimami masu saka tale tiko ga ena mataka edaidai ena vuku saka ni so na icolacola bikai saka tu kina na neimami dui matavuvale. Sa masu tiko, kerei kemuni saka tiko, cavuta tiko na yaca i Jisu. Ni yalovinaka na Kalou ni veisotavi, ni veivakacegui, ni valuta laivi na leqa e sotava ka colata tu na veimatavuvale eso ena mataka edaidai. Ena yacamuni Jisu, me vakatalai laivi, me vakarusai laivi. Neimami Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni sa vakarautaka tale tiko na nomuni vosa ena mataka edaidai, me keimami na mai vuli saka kina. Ka keimami kerea na nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina, me na mai qasenivulitaka na veituberi kei na veivakavulici ena mataka edaidai. Sega tale ni dua na qasenivuli, kemuni duadua ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu o Kalivari, Jisu na isoro, neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka tale edaidai, ka toka vaqo na kena rorogo: Come to me. Lako mai vei au. Na veiwekani lomani, na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni lako mada mai vata kei au ena ivola ni Maciu wase 11, ena tikina e 28. Qo e dua na tikina ni Vola Tabu kilai levu, dau vakayagataki vakawasoma ena veitutu ni vunau se na veivanua eso ni noda veiwasei. Ia, ena mataka nikua, au taleitaka na kena ivakamacala e solia saka tiko vei keda na lesoni, ka daumaka me rawa ni da a rawa ni vakarautaka tale mada na lomada ena mataka edaidai, meda tomika tale e dua tale na kena ivakavakadewa talei e veivakarautaki kina na Yalo Tabu se na Kalou vei keda ena mataka nikua. Kaya na tikina oqo, "Come to me, lako mai vei au, all you labor and are heavy," kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, "I will give you rest." Au na vakacegui kemudou. E vica na vakasama bibi, na veiwekani lomani, e toka ena tiki ni Vola Tabu oqo. Na imatai sa i koya na vosa oqo, "Come." Ena kena vakadewa vaKiriki na deuto, na kena ibalebale, "Come hither." Come hither, na kena ibalebale, "Come over here." Ka solia tale ga vei keda e dua tale na kena ivakavakadewa ni not optional. Na kena ivakadewa ni vosa oqo, "Come." Come, na kena ibalebale e dodonu mo lako mai ki ke. E sega ni dodonu mo lako tale i kea na gauna o sotava kina na dredre, na leqa, na vutugu, na taqaya, na veilecayaki ni bula. Mo lako tale ki na dua tale na vanua. Not optional, na kena ibalebale e sega ni tale ni soli vei iko na digidigi mo digia tale so tale na vanua mo lako kina. E kacivi keda tiko na Kalou ni sega tale ni dua tale na vanua e tiko me sotavi kina na noda leqa kei na noda dredre. Ka kaya tiko o Jisu, "Come to me, come hither, come over here." Lako mai ki ke. O yau oqo, au rawa ni walia na nomu leqa. Na iwali duadua ga ni leqa. Au kila vei kemuni na veiwekani lomani, na lesoni ena mataka edaidai e valuta laivi na noda dau vakayagataka na Kalou oqo me imurimuri ni vanua eda lakova na gauna eda sotava kina na dredre. E vakavulici keda na lesoni oqo ena mataka nikua ena kena vakadewa vaKiriki, ia na "Come hither, come over here." Baleta i ke duadua ga o na vukei kina. O na rawa ni lako tale ki na dua tale na vanua e rawa ni kau laivi ga kina, e rawa ni namtaka wale ga kina na pain. Ia na lesu tale vei iko, sa i koya na dredre kei na leqa oya. Lako mai vei au, baleta o yau, au na kauta laivi na mosi, na rarawa, ka tawamudu. Dina ga na veiwekani lomani, ni da na sotava tiko na dredre ena veisiga, ia ni da lako mai vei Jisu, eda na kunea kina na vakacegu. Kaya tiko i ke o koya, "I will give you rest." Au taleitaka na veiwekani lomani na nona vakadeitaka tiko vei keda na noda lesoni ena mataka tale edaidai, ni oqo e universal matter, e pandemic matter. E ka e tara na tamata taucoko e vuravura ena veitabagauna, ena veivanua duidui eda bula kina. Sega ni dua na tamata, tabu saka yani, e galala mai na leqa kei na dredre. Na veiwekani lomani, ka kacivi keda tiko na Kalou, "Come to me." Se cava na itutu ni bula o bula kina, se cava na itutu vakalotu o vakaitavi tiko kina, eda sotava taucoko na dredre. Ke o vutuniyau, se o tamata lotu, se o sega ni lotu, se o dravudravua, na veiwekani lomani, na yasa taucoko ni bula e lako curuma e dua, tabu saka yani, na tamata bale, na tamata bale, na veiwekani lomani, e sotava taucoko na dredre. Kua ni nanuma na veiwekani lomani vei ira era rawa ka tu ena gauna edaidai ni ra vakacegu. Sega, na veiwekani lomani. Na vakacegu e qai vakacegu duadua ga na tamata ni sa response ki na kaci oya, "Come to me, come hither, come over here." O na veiwekani lomani, ya na imatai ni vakasama bibi ka gadreva na Kalou me rawa ni daru tomika ena nodaru lesoni ena mataka nikua, not optional. Na kena ikarua, na veiwekani lomani, na noda vakila ni da tamata bale, know our condition. E vuqa vei keda, na veiwekani lomani, ena gauna edaidai eda nanuma tu ni o keda eda stealer, o keda eda kaukamea, o keda eda sega ni ka malumalumu. Sa dau vakadeitaka tiko vei keda na iVola Tabu ni o keda eda vaka wale ga na kuvu ni soso, o keda eda vaka wale ga na kabukabu ni mataka, o keda eda vaka wale ga na senico na noda bula, eda ka malumalumu. Na gauna eda sa mai bale kina na kawatamata, sa mai sucu basika na bula malumalumu oya, na bula tawayaga, na bula e tiko oqori vei iko vata kei au. Ka gadrevi kina na liga loloma ni Kalou me rawa ni tauri iko ka solia vei iko na vakacegu. Ia na ikarua ni vakasama, na veiwekani lomani, to know ourselves better. To know ourselves better. Na veiwekani lomani, o na lako ga na vosa ni Kalou, baleta na vosa duadua ga ni Kalou o koya ena vakadeitaka vei iko vata kei au. E sega tale ni dua na vanua na noda bale na kawatamata me tiko kina na kena iwali. Na bale e tiko oqo vei keda, na veiwekani lomani, e sega ni ka rawarawa. E bale viavialevu, e bale dokadoka, e bale dogadoga na bale e tiko oqo vei keda. Ka sega ni dua na vanua e rawa ni wali kina. E rawa ni wali duadua ga vua na Kalou. Na principle ni dau tawaqa, so na gauna au sa dau vakayagataka vakawasoma ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ni sa ca e dua na waqa, na volau cava beka, naba dua cava beka, ena vinaka me laki vakavoui kina na waqa oya. Na veiwekani lomani, me lesu duadua ga ki na volau ga koya e a ta mai kina na waqa oya. Oqo e dua na principle tudei. Ia na veiwekani lomani, ni buli keda na Kalou, buli keda na Kalou mai na ivakatekivu me dua na waqa totoka, me dua na turaga, marama, cauravou, goneyalewa se gone lalai totoka. Na veiwekani lomani, meda tawamudu, meda rairai vinaka. Na kena ituvaki e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ena vosa oqo, vinaka sara. Very good. Ia na noda ituvaki. Ia na gauna eda sa mai bale kina na kawatamata, sa kau laivi na very good oya. Ena vuna, na veiwekani lomani, sa vakatu kina oqo na irairai ni vuravura eda sa bula tiko kina, kina kena tamata. Ia na condition koya e toka na noda lesoni ka da vakauqeti tiko kina, meda vulica vakavinaka, meda kilai keda kina vakavinaka. Eda sa kau ca, e vakayagataka vei keda na iVola Tabu, e vuqa sara na kena icavuti. Na noda bale na kawatamata, eda tini ena isovasova ni benu. Eda tini ena bai ni vuaka, na kena vosa vakatalanoa vakatautauvata ena gone cidroi. Na veiwekani lomani, ia na noda vanua, ia na vanua eda tu kina, ia na noda real status na tamata after the fall. Ia na veiwekani lomani, e kaya tiko vei keda na noda lesoni ena mataka edaidai, E sega tale ni dua na volau me kau kina na waqa oqori, na bula oqori, me vakavinakataki, me vaka sara ga na kena irairai e a buli mai kina, me da lesu ga ki vei koya e a buli keda, ena vuna e kacivi keda tiko kina. Come to me. Lako mai vei au. Come, come hither, come over here. Na veiwekani lomani, na cakacaka ni tevoro sa wetei keda mada. Qai dau vakauqeta ki na lomada e so tale na volau me qai laki wetea ka vakacacana ga kina na bula bale, bula ivalavala ca eda sa bula tiko kina ena gauna edaidai. E dua na italanoa kilai levu ena iVola Tabu. Na italanoa me baleta e dua na gone yalewa tauvi koya e dua na mate na turuvi ni rabalavu. E kaya vei keda na iVola Tabu, e otia taucoko na veivuniwai eso vata kei na nona silini. E vakalusia, lako o koya i ke na vuniwai ka, veika, veika. Ka lako vata na kena saumi tiko na sede, saumi tiko na sede. Me laki yacova na gauna sa pia sara ga meca e vo tu vei koya. Ia na ka e dau kauta mai na tevoro. Ia na ivakarau ni noda lotu eda cakava tiko ena gauna edaidai. Eda lakova tiko e so na veivanua e so e sega ni dodonu me da lako kina. E sega ni volau dodonu me kau kina na bula. Dodonu me kau duadua ga vei Jisu. Na italanoa oya e solia vei keda e rua na ka lelevu. Dua, me da kua ni kauta ki na dua tale na vanua na bula bale, na bula ivalavala ca eda bula tiko kina ena gauna edaidai. Kau duadua ga vua na Kalou. Kau duadua ga vei koya e kaci tiko. Come hither, come over here. Lako mai ki ke, tamata bale, lako mai ki ke, tamata ivalavala ca. O yau na iwali ni valavala ca. Ena kacina i Jisu, na veiwekani lomani. Kena ikarua, na veiwekani lomani, na nona veisureti vei keda, come over here. E veisureti tiko o koya, ligamu ga, yavamu, lako mai vei au. Ko na marama oya sa sega sara tu ga ni dua na ka e tu vei koya, sa qai lako vei Jisu. Ia na veiwekani lomani, sa i koya na noda ilakolako vei Jisu. Na vuniwai oqo e free, sega ni dua na ka eda sauma vua. Ia na isolisoli wale ni Kalou ki vei keda, na nona solia mai na noda vuniwai, solia mai na noda iVakabula me mai qaravi keda wale. Why not come? Na veiwekani lomani, why waste our time, waste our strength, why waste our money ena veivanua eso? Ni sega, sa yali mada kina a meca ka tu vei keda, sa qai sega ni kena itinitini, qai mai sega ni rawa ni da bula rawa kina. Ia na vanua e dau kauti keda kina na tevoro ena loma ni ba se na buturara ni lotu, ia na works salvation. Ia na veiwekani lomani, na self salvation. Eda lako ki na veivanua eso me da nanuma me da rawata kina na bula tawamudu. Da sega ni kila ni bula tawamudu sa soli wale tu vua na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ni o mai solia na nomu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, o na sotava kina, sa i koya na ka e tukuna tiko o Jisu, I will give you rest. Ia na itinitini ni noda itukutuku ena mataka edaidai. Ni da lako mai vei koya, eda na kunea kina na vakacegu, na veiwekani lomani. E sega tale, e tukuna vaqo o koya, na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura. Na vakacegu e solia ko vuravura, sa yali mada yani kina meca e tu vei keda. Sa vakayalia na noda kaukauwa, vakayalia na noda iyau, vakayalia na noda gauna, na works of salvation, qai mai kena ilutua ya, e sega ni kune kina na vakacegu. Sega sara ga ni kunea kina na vakacegu. Ena vakayacori e levu na veimataqali parokaramu me rairai vaka e dua tu na ka e donu, me rawa ni rairai bulabula tu kina na lotu. Na veiwekani lomani, ena ivukivuki ni sega ni kune na vakacegu. Veiveisau ni methods of worship. Na veiwekani lomani, me nanumi ni tiko kina na vakacegu, me rawata kina, rawata na vakacegu. Vakacegu e free. E nona isolisoli wale ga na Kalou se koya na vakacegu. O na veiwekani lomani, ena mataka tale edaidai, na noda vakabulai na kawatamata e soli wale. Nomu itavi, lako ga mai vei Jisu, mai ciqoma wale. Ena vuna e kaya tiko kina o koya, come over here. Lako mai ki ke. Baleta i ke ga e kune kina na bula tawamudu, i ke ga e kune kina na vakacegu. Ya na vakatutu ni Gone Turaga o Jisu Karisito vei keda ena mataka edaidai. Ia au vinakata meu mai sogota na noda itukutuku ena mataka tale edaidai. Na kaci oya ena sega ni kaci tiko ka tawamudu. Na gauna sa na sogo kina na katuba ni loloma, sa na oti na kaci oya. Na vuna, na veiwekani lomani, baleta e gadreva na Kalou meda sa tokitaki ki na dua tale na vuravura. E sega ni noda koro oqo. Oqo na noda koro eda tiko kina, na koro oqo e koro ni vulagi. Oqo na noda koro, eda sega ni tiko dei eke. Noda koro i ma, na bula tawamudu, na Jerusalemi vou, na heavenly kingdom. Ia na noda koro. Sega ni noda koro oqo. Na veiwekani lomani, veivakauqeti, na lotu, na kena ibalebale, dua e kila ni sega ni nona koro dina oqo. Ya na lotu. Kevaka e dua e lotu tiko, qai wele tiko, qai vaka tu na nona nanuma ni nona koro oqo, ia e dua leqa levu oya. Me veisau a lotu oya. Na lotu na kena ibalebale ni dua e kila ni sega ni nona koro oqo. Nona koro i ma. Ya na heavenly kingdom, na eternal kingdom. Na veiwekani lomani, ena vuna e sogo kina na katuba ni loloma, meda sa toki ki na noda koro, meda sa toki ki na noda itikotiko tudei. E itikotiko oya e tawamudu. Ena sega ni na qai kune kina tagi, na oca, na mate, na vutugu, na tauvimate, me vaka e tarai Viti tiko ena gauna edaidai. Au a tiko voli mai na qara ena noa, au lai raica na vakamakama e yaco kina. Na veiwekani lomani, ia na bula ni vuravura oqo. Ia na vuravura e daru bula tiko kina. E sega ni ni daru koro oqo. Baleta se vaka mai ga na vale, na sitoa. Na veiwekani lomani, ena yaco mai na gauna ena vaka mai kina na tamata. Ena kena, ena ivakarau, na itutu ni bula ko e daru bula tiko kina ena gauna edaidai. Ena vuna e vinakati kina me sa sogo katuba ni loloma. Me sa lesu mai ko Jisu, me sa mai kauti iko vata kei au, e ni daru matavuvale ki na dua tale na matanitu. Na ni daru matanitu ko sa mai mate oti kina. Sa purchase-taka oti na ni daru koro oya na dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito ka dave ena delana mai Kalivari. Ia na veiwekani lomani, na sa saumi oti na ni daru koro oya, na ni daru itikotiko tawamudu oya, e free tu ena gauna edaidai, baleta sa voli oti ena dra i Jisu. O iko nomu itavi ga, o yau noqu itavi ga, kei na ni daru dui matavuvale me respond ki na kaci oya, come over here, come hither, come to me. Nuitaka na veiwekani lomani ena mataka edaidai ni rawa ni na veivakauqeti tiko vei keda na itukutuku e daru tara tiko ena mataka tale edaidai. Dua, e sega na kama, na kena ibalebale, not optional. It is mandatory call. E kacivi keda meda lako mai, meda sega tale, no other option. Da lako duadua ga mai, Jisu duadua ga. Kaya o koya, au na sala, na dina kei na bula. Kena ikarua, na nomu kila na nomu condition. Ni keda eda tamata bale, keda eda tamata ivalavala ca, ka sega tale ni dua na vanua ena ruku ni matanisiga oqo me wali kina na nomu leqa. Jisu duadua ga. Vata na kena ikatolu, na veiwekani lomani, sa vakarau sogo na katuba ni loloma. Meda sa na tokitaki, na inaki ni sogo, baleta meda tokitaki. Ka kece e vuravura, tukuna vaqo na vuku, e vagauna na ka kece ga. Na kena kaci tiko vei keda na Kalou, come hither, come over here, come to me. Ia, na veiwekani lomani, e vagauna. Na yaco mai na gauna, e kaya na iVolatabu, sa vagauna na ka kece ga. Meda sa tokitaki kina ki na vuravura o koya sa noda oti tu ena vuku ni nona loloma, ena vuku ni dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakalougatataki keda na Kalou ena vuku ni noda itukutuku eda vuli sara tiko kina ena mataka edaidai. Dua ga na noda masu. Tamai keimami sa mai lomalagi, Kalou levu, na Kalou dau loloma, Kalou sa qai dodonu mo ni rokovi. Kalou e kilikili dina mo ni dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou. Ena lesoni keimami mai vuli sara tiko kina ena mataka nikua. Na kaci ni loloma, come over here, come hither, come to me. Na kaci ni loloma dina. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni nanumi keimami. Kau ni tamata bale. Ni kaci tale vei keimami na mataka edaidai. Keimami sega ni kila sa vo tu e vica na siga, vo tu e vica na gauna, na vula oqo, mo ni lesu tale mai kina. Kemuni duadua ga na nomuni kila. Ka kemuni kacivi keimami tiko me keimami vakusakusa. Lesu vakaoti vei kemuni. Ka rogoca na kaci, come to me. Isa Jisu, ni bau nanuma na neimami matavuvale. Me rawa ni vukei na nodra bula na isolisoli. O ira na luvei keimami. Me ra response, na lotu na response ki na kaci oya, come to me. Masulaki saka tale tiko ga na mataka edaidai. Tauvimate tarai tiko ena neimami bula. Ni veimatavuvale sa masu tiko ka keimami na vakaemenitaka na ilawalawa e vica ka keimami vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Me keimami vakaemenitaka na kerekere vei kemuni. Ni yalovinaka na Kalou ni solia na veisereki ena vuku ni wainimate bikai saka tu kina o ira na wekai keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni na tiko vata kei keimami ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua ni rawa ni mai vosa tale vei keda. Aleluya. PTL, praise the Lord. Na nona rawa ni mai vukei keda me vakamatatataka vei keda, me redirectaki keda tale, me da lesu tale vua na Kalou. Ni kaci tiko vei keda na kaci loloma oya, come to me. Niu sa vakavinavinakataki tale tiko ga na luve ni Kalou na vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Kemuni na taudaku ni vanua lomani o Viti, kei kemuni ena loma ni noda vanua lomani o Viti. Niu vakaiotaka na kaci ena mataka edaidai. Na veivakayadrati ni Kalou vei iko ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomu vakatara, vakatara tiko na Kalou me rawa ni vosa vei iko. Baleta ya na gaunisala eda tune-taki tiko kina, ki na condition, ki na tagede ni bula e vinakata na Kalou meda vakarautaki kina, ki na nona lesu tale mai. Niu sa vakavinavinakataki tale ga na sema online tiko mai ena talevoni. Vei kemuni na vo tale ni lawalawa na dau sema online tiko mai baleta ni leqa tiko e dua tale na talevoni, niu sega ni rawa ni semaki rawa ena mataka nikua. Kere veivosoti tiko yani na nomuni dau veiqaravi ena vuku ni tikina oya. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata sara tiko. Naka, naka.